Ma arvan, me peame võtma rahva saatuse enda kätesse. Me peame tegema reformi. Nii, ja kuhu sa jõuad sellega? Ma ei tea, kuhu ma jõuan. No, inimese moodi elamiseni jõuan. Tšaa! Ene-Liis Semperi ja Tiit Ojasoo lavastus The Rise and Fall of Estonia on halastamatu lugu meie enda Eestist. Kui õige ei ole jõuka jõukamate Euroopa riikide hulka, siis kuhu? The Rise and Fall of Estonia. Esmaspäeval kell 18.40 Eesti televisioonis.